E don happen again wey this time around EPV dey wan catch people dem, dem no dey announce am, country people dem. Gervais Mendo Ze and three other big people dem for Ministry of Finance dem dey for Kondengui since yesterday around 11:30 p.m. We tell wuna trouble for Fecafoot, yes, trouble for Fecafoot with all the kind matter and things dem wey e take happen for the country people dem. We tell wuna too about palava dem wey dey call am say this one na student, yes, medical student dem wey dey for strike yesterday for front National Assembly. National Assembly wey e hold ndongamen start yesterday for November session, the same time wey dey so Senate too dey hold for Palais des Congrès for that side for Yaoundé, the country people dem. Then we tell wuna about this thing wey dey call am say dey so, this thing wey dey call am for dey say na Ebola, Ebola wey attack place wey dey call am for dey too, country people dem, say na for Mali. But Innocent Abega go surely try for put we na this thing wey dey call am say fire. Yes, we surely start with fire for that side dey for place wey dey call am say Fred Aéroport, country people dem. This one na Pidgin TV News, Equinoxe Television with Mieze Ekuleku tori dey. I throw wuna big salute, wuna come good again, country people dem. Make we start with sense tori for today. Sense tori for today, no be mop wey e borrow money dey pay the money. No be the mop wey e borrow money dey pay the money. Or make we put am the other way, country people dem. Mop dey borrow money, but na hand dey pay back. Eh, abi? Mop dey borrow money, but na hand dey pay back. Thank you plenty for this one. Dey call you say this one na Eric, yes, Eric Mbotake for Limbe dey, country people dem. We knack tori now for wuna talk say wetin. Yes, Innocent, we first go for Fred Aéroport. Mendo Ze, first of all, this chapter, country people dem, na yi this. Gervais Mendo Ze na yi this for here, country people dem. As wuna come get dey talk about am, former general manager for this thing wey we call am say CRTV, former minister delegate for Ministry of Talk Talk. That mean say e be don be patron délégué for Abega. So Abega, you too fit go meet up people dey o. And na inside white motor like dey one too wuna see. Na that wey dey talk here and Adoum Garba, minister for this thing wey we call am say sport. And e be don reign 17 years for CRTV, wey dey talk say, "Masir TV, Masir, Masir TV." But that matter so na that today, country people dem, wey e dey talk, discuss am for that side na Gervais Mendo Ze that now, wey e dey na for Kondengui since this night wey pass. So Gervais Mendo Ze dey for Kondengui for this country people, as wuna come get dey talk about am for all this kind of matter dem. So we come back for Douala. Yes, we come back for Douala, talk about fire. Fire for place wey dey call am say Fred Aéroport, country people dem. E burn three big big magasin dem for dey. We first start na with place wey dey so na Danger Cargo for that side dey, country people dem. Well, we talk about come back for election dem too. Come back for election for this level, we talk wuna wetin dey happen for dey. Make we get the election. We come back dey, election dey come, country people dem. Nothing dey surely for dey, and na chapter for Fecafoot for make wuna understand wetin wey e fit dey take place so for election for Littoral Regional League, country people dem come be. Na dem that, yes, Pierre Batamak dey come down for this with yi own candidate dem for dey, and na president for Unioniste. Abi, e no be nothing wetin. And I come talk about am for here so, country people dem. I say, ah, hey, hey, abi, e no don die. Wetin dey happen so? PCA for Union. For that chapter so, as wuna come get wetin wey dey take place, look. I say, wonderful palava. Abi for hook up strong, eh? For hook up down strong. As wuna dey get am for that matter so, the kind thing dey come take place. People dem struggle, dey hold the other one dem. Even assistant mayor for place wey dey call am for this one na assistant mayor for place wey dey call am for this one na college, I mean, Loum, the assistant mayor for Loum, e too president for Huracan, dey take yi better better one for that level. So country people dem, kind kind tori for the way e dey happen, wey dey say dey get for enter inside the hall for deliberations for that side, dey deny, and then police dey even try for protect dem for that side. I say, abi e go troway for down again? E go troway again for down. Wonderful matter for that side so country people dem dey push am, and na Commander Otulu be dey calm, put calm, calm people dem for dey calm down the tension and the situation dem with Commissaire Central for that side dey so country people dem. The way the things dem be dey happen yesterday, wey dey come finally do election as e happen for this so country people dem. Wonderful kind way wey take place. Now go for Yaoundé back, and na for front National Assembly. Yes, na for front National Assembly wey wetin happen, wey dey so student, I mean medical student dem wey dey wan come comot doctor, wey dey hold their own strike for the country people dem, na this. I say, dey say non à la discrimination financière. I say, abi na doctor dem that, eh? If you like put Futur, but dey say dey want for subvention. Say governor be say e go give dem subvention. Whether na Futur subvention or na subvention for Futur o. But the issue dem, country people dem, as wuna come get dey talk about am for here. So dey send dem now, and then dey say minister for higher education, wey dey call yi say this one na Jacques Fame Ndongo, e don shout am say no way for no way for the country people dem, and say e no go take place for that level. So all dem now dey complain say make dey try give dem the subvention wey government be talk time wey dey lock their medical center dem for dey, say dey so dey go come now, come be na this thing call am for that side, country people dem, say dey so medical doctor, dey say dey no fit train dem for 7 years. Dey no fit train dem for 7 years for dey inside this kind matter dey so country people dem say make their papa dem put hand for pocket. Na thing that wey comot even near inside newspaper sef, wey dey put dey want their subvention dem for that level. So country people dem, dey say make their papa dem, dem too dey enter, put hand for pocket, then make am make the pikin dem too dey continue their 7 years training as doctor for this kind matter. So country people, as wuna come hear wey dey talk about am for all this kind issue dem for here. Look dem, future doctor dem wey dey also don put dem malambi for that side, say no way, no way inside this kind issue wey dey talk about am for that matter dem for the country people dem, as e come be terrible kind situation dem too for dey for the chapter wey dey say dey get for strike make ngomna see their case for dey. We remain for Yaoundé, dey talk about National Assembly, country people dem. The place wey the guy dey be dey do all the vex for that matter too. Kind kind situation for the country people dem as e take happen now. Wetin be the level for all the trouble dem for that side? The first time na Senate. Abi Chief Mukete no get yi own green, red, yellow, e leave am for house? E don forget am for house. Chief Mukete shidon inside, e no wear yi own green and yellow. Minister dem be dey for Senate after wey don first pass through this National Assembly. And then even Cavaye Djibril too, e be go for Senate for go see how the Senate session dey open for that side dey so country people dem, as wuna come get dem talk about am. Look am, na the senator dem that too, Senator Mafany Musonge and all the other one dem clap now after wey dem don talk say make dey try for respect law for this country, make dey try too for make am say make dey forget about that situation wey take place with Boko Haram people dem. E dey, Chief Mukete dey dey. E dey dey, country people dem, with all the matter as wuna come see. Na that e don forget yi own vert rouge jaune for house. I dey tell you, next other one dey sleep, some other one dey dey cut now. E dey nang yi, e no get time for that level. So for that matter for the country people dem, as wuna come get, then dey talk about am for that matter. E wan happen so wey National Assembly for Cavaye Djibril, Assemblée nationale, wey too don first hold yi own too for that side, and then dey talk about am for the country people dem as the situation dem come take place. So make we go back for Ngoa-Ekelle, see about National Assembly too, wey dem first take 1 minute of silence for respect the people wey dey die for that Boko Haram that side dey for Kolofata and all the other one dem for the country people dem. Well, we go now one time for white man country, I mean for Mali, for talk about Ebola, as Ebola attack people dem for dey. No trouble, abeg, I give you. I say Ebola attack some kind of attack. I say attack some kind of attack. Yes. Some kind of attack for the country people dem. Wonderful kind thing dem. So And I be talk say the boundary wey dey in between, yes, the boundary wey dey in between Mali and that other Sierra Leone dem, e dey for some kind of way wey dey so the thing must enter. E be dey some kind of way wey the thing must enter for the country people dem, and na so e don tima come be sotey now dey talk about cases dem for Ebola wey don attack inside Mali too for that side dey so, country people, as wuna come still dey talk about am. Now Innocent Bega, e dey like say dey so we continue with another tori for see wetin wey fit dey happen now for that level so, country people dem. Abeg, make we get image for background. Yes, Évangélique for New Bell dey. Wetin dey happen wey dey so pikin dem dey fall jengu? I say now so pikin dem dey fall jengu for Collège Évangélique de New Bell dey so, country people dem. Troisième, seconde, I mean troisième, première, and even terminale, so pikin dem dey fall fall for dey. Make we get small, Innocent Bega, if we get, well, e dey come small time so, country people dem, for situation wey fit dey happen for that matter dem, kind kind tori for dey so wey trouble, big big trouble dey happen for the country people dem. Collège Évangélique de New Bell dey wey pikin dem dey fall jengu. Accident first happen for that side dey. We get machine dey wey dey worry small, country people dem, but we go struggle, struggle for give wuna small image for how pikin dem dey fall jengu for Collège Évangélique de New Bell. E start since that kind 12 o'clock or 11:30 so, and e still fall sotey come reach now. E don carry about 15 of the pikin dem go with am for hospital for New Bell so for that side dey, country people, and pastor dey get for come now for make prayer for that side for see wetin wey e dey really go wrong for dey so, country people. Na that now, Collège Évangélique de New Bell, trouble for that image today. Collège Évangélique de New Bell wey pikin dem dey fall jengu, fall. Na that time sapeur-pompier na motor come, dey carry pikin dem for rush am for hospital for that side dey. Kind kind thing dem wey fit dey take place for Collège Évangélique de New Bell dey, pikin dem dey fall jengu inside class by class, class by class, na that for dey so, country people dem. Yes, dey fall jengu, dey talk, dey call the same kind thing dem. Shout, shout, talk the same kind very issue dem for dey so, country people. Dey rush dem now. Other one dem on top bench skin, other one dem on top this thing wey dey call am for dey say dey so na inside taxi for rush am go with am for hospital dey, country people, after wey ambulance don first carry some other one dem for that side dey so, country people. Na Collège Évangélique de New Bell, na for dey this thing e dey take place. So we come back for dey for normal newscast. So wuna see am say machine dey disturb, we get plenty thing dem for give wuna, but e go better. Thank you plenty, Innocent Abega. Thank you, Sulemanu. Thank you to this other person too wey dey call am for the country people dem for technical side dey na Varus for the country or Francis Boyom. Yes, anyhow e dey, if wuna see my back belle, e dey for go. Well, e dey like say this so other thing dey we fit give am for wuna for this matter dem for the country people dem wey concern tori and the Pidgin news. We get big big problem with machine. E dey happen, eh? God create man, man disappoint the creator wey na God. How much more of machine wey na man create am? E too fit for disappoint people dem for the country people as the thing dem come dey be for all this kind of level dem for dey. We hope say e go better and e go better true true for true true for dey so, country people dem. Anyhow e dey, e go better tomorrow. Bye bye.